Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no peb yuav los tham pem piav pem ib qho pem hais tias thab ham tsis yog tib neeg. Zaj piav pem ntawm no nyob rau yav ntuj puag thaum ub, muaj ib nkawm niam txiv nyob rau yav toj siab hauv sab, nkawd kuj tau muaj ib tug me ntxhais. Tus me ntxhais ntawd nws kuj loj tsis tsawg, thaj tsam hnub nyoog li xya yim cuaj xyoo lawm thiab. Nyob nyob muaj ib hmo, vim rau qhov tias lub sij hawm no nyob rau yav toj siab no yeej tsis tshua muaj fais fab taws thiab, tsuas yog taws teeb roj av li ntawd nkaus xwb. Cov muaj nyiaj luag thiaj mus yuav tau teeb roj av coj los taws, cov tsis muaj nyiaj ces lawv tseem taws teeb roj npua xwb. Yog li nyob rau hmo no, lawv tab tom ua hmo noj tag noj hmo nce chaw pw zom zaws, aub tos tos heev tag zog li. Tus niam thiaj li hais rau tus me ntxhais tias, Me ntxhais, aub tos tos heev li, koj sim mus xyuas nraum zoov seb yog muaj dab tsi. Tus ntxhais thiaj tias, Kuv niam, kuv tsis tau luag es wb ob leeg mus mas. Leej niam hais tias, Me ntxhais, koj mus xwb mas, rau qhov tias kuv tseem tsis tau khoom thiab. Koj mus xauj seb muaj dab tsi, tsam yog muaj tub sab los nyiag qaib los yog hais tias nim no muaj plis muaj ub muaj no los tom qaib xwb. Es koj taws lub teeb, koj taws teeb roj av ntawm ko mus. Tus me ntxhais thiaj li tawm plaws mus nraum zoov taws lub teeb pom kev luj li mus. Cua los kuj loj loj thiab, pom ib co thab ham coob coob tag zog li. Tuaj ncig vaj ncig tsev aub thiaj li tom heev tag zog. Tus me ntxhais ntawm no nws thiaj li los tsev, nws hais tias, Kuv niam, tsis muaj dab tsi os, tab sis muaj ib co thab ham tuaj coob coob nraum zoov es aub thiaj li tom xwb. Leej niam tias, Thab ham tuaj xwb tsis yog neeg tuaj los? Tus me ntxhais tias, Tsis yog niam, yog thab ham xwb os. Aib niam thiab aib ntxhais nkawd sib cav, aib ntxhais tias thab ham tuaj xwb, aib niam tias thab ham thiab neeg ces tib tug xwb mos. Aib ntxhais tias thab ham tsis yog neeg os niam. Niam tias, Me ntxhais, cas thab ham no tsis yog neeg na? Nkawd sib cav sib cav ob peb lwm ces tus ntxhais thiaj tias, Niam, thab ham yog thab ham, thab ham tsis yog neeg. Hais li cas los leej niam yeej tsis nkag siab li, leej niam thiaj nug hais tias, Me ntxhais, ua cas thab ham ho tsis yog neeg? Tus ntxhais thiaj tias, Thab ham nws yog ib tug tub rog uas tiv thaiv lub teb chaws xwb, nws tsis yog tib neeg. Tib neeg ces yog zoo ib yam li peb, tsuas yog tib neeg pej xeem tham mab das ua liaj ua teb li peb no khwv noj khwv haus xwb. Ho thab ham nws tsis yog neeg vim rau qhov tias nws mus tiv thaiv lub teb chaws, nws muab roj ntsha los puag lub teb chaws, nws muaj lub siab dawb siab zoo, lub siab loj siab dav, muab txoj sia los tiv thaiv laj mej pej xeem sawv daws, es nws tsis yog neeg os niam. Yog li ntawd, zaj lus piav pem ntawm no muaj lub npe hais tias thab ham tsis yog neeg. Thab ham yog tus neeg muaj dej siab, muaj lub siab zoo siab dawb, muab roj ntsha los puag lub teb chaws, muab txoj sia los tiv thaiv laj mej pej xeem xwb. Ua tsaug uas nej sawv daws los noog wb zaj piav pem ntawm no. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib.